Kopilo ladak pen nanglitum dak aron ri pensi kedo, bo dak pen nangtum thurnoi damnoi pusi pulo, ladak ke nangtum aron ri pensi kedo, ladak ke nangtum dolongledetji, ladak ke nangtum lease si kedo ke to jasemet ke itum chedanlo chipulo tame lapen anpar ning keduk meme katherak meme titi alam abang ke pini nelitum aphan nangpado ke Karbi si nangpado long pusi ningje baphrang. Netum aphan pini dak nangpado varsai nangpi ke pulo tangte aron ri pensi kedo, lease si dak kedo chot, aron ri pen laso kedo long ladak alanglitum dak don 300 sosilo dak do. Don 300 so non dak nangthanlo komane lo charli asong num dak vangpo tame damo ta ingsamri ningkan isi pen tangka nangchurungpo, pu halaso abangsi pini nangthan thurong. Kechokche komatlo, kechokche Karbi si kechokche. SK Mondal atum pini pulo ingsamri ke, pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM kehai Tuliram Ronghang atum ta pini theklonglo, pini alangtum pini dak aron ri pensi kedo jongsi theklor pen people pini an ingsamri ke. Lapen anpar kamanghu ning pung abang ke, pini ladak lease nangkedo chot, beha nangkeklem aphansi kevang chot, sai nangchoklem aphansi kevang chot, pudun ra o athai ave. Karbi Anglong le Karbi atum sai choklem ikto hala abang eson. Tame jasemet pet ladak abang ke, pini ladak ningkan isi hini kedo atum ta, pini ladak tribal area lake Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Anglong along pini keche aso atum ke voter list ke dak ke amen chethap longle pu ke helo pik alam lo dak. Qualifying date period na arkan petsi pini chiklo jon pho throk kedo atum ta pini dak voter list anuttin ta dak ration card ta dak do. Voter ID ladak dopet pini pini dak kosonsi dak kelonglok laso varsai kosonsi pidetlo. Kaphere meme ke lake. Pini ladak ke list pen nangdo puta jongsi pini dak vote kechok aron do-etlo. Ladak ration card longlo, pirthe angkangpi ladak pensi angton alon ke-en jat ke-en pini avarsai longlo pulo tangte lake Karbi Anglong dak Lumbajong rat aphan kaphere meme ang ang alima lo. Lasi kamanghu ke pi apotsi dak Diphu along kedo a-Karbi atum ta ongdung atum pi apotsi mek selok-et ma pu. Pi apotsi mek prang thekthedet ma pu. Lasi jasemet pet abang ke nelitum ke dak ke putekang daklo. Nelitum aphan non nangkethan ateng pulo tangte non jasemet pet longle Hemphu labang ke Jiten Kro pu dak kedo abang ke non. Jiten Kro, komat Kro sangho ne, komane Mondol pusi pu lasi alanglitum aphan itum chingki-ikji. Karbi hijan angbong kachibisar dong chibisar nangji ma. Pini alanglitum suri isi isi chiklo jon rungbom, mane pen ke 500 si rungbom si pubom. Ta laso suri isi laso 500 tangka kirung ke lake Karbi hijan methang angbong kevangjilang a-ove aphan avi kangsip tekang non pen lake. Kevangjilang a-ove aphan ang lapen Longbirik Ingti tangho, Babu Singh tangho, komane Ingti tangho, pu lapusonsi Karbi atum si dak ke-onglo, lapen dak dothulang, komane Bijoy Rai tangho, Bijoy Rai alongle dak kosonsi kedokok ma. Hala abang lo jasemet pet ke. Lapen anpar abang ta ladak Bimol Deuri tangho, Surjo Deuri tangho, pu ladak penang atum do. Lasi jasemet pet abang ke nelitum abang ke klardak alam lo. Nelitum ahin pen ke dak ongdung asong ke itum ke song amen ke jasemet ke chipupe tema. Song amen chipupe dak dak Karbi si chepathelo, Karbi alongle, Karbi angkangpi kanahok ke kelos kelos rapet lo ke. Pini labangso dak nangkedo non het het nangkethir pensi dak pini Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi kaphere amiklem herlo pulote penap penap di konat angdeng lo phere det po ke. Lasi nelitum ke klardak alam lo, ladak pen cheterek nangpo. Alanglitum aphan kelangselet pu kali. Alanglitum aphan kelangselet kakhinde pu kali. Ladak pen alanglitum thur nangpo. Jasemet pet ako isi birta kelong, ladak si Diphu along angkangpi ke ta ladak si klem tangho, drugs dealer ta dak si klem tangho, dak kaprek prek asai langno dak si klem tangpo. Lahai anong no jasemet pet ke penang dak theklong lapen anpar ta non alangtum chingki bom ta ako ethe alam chingki chethan chethan iklonglo. Alanglitum amat ta konat konat pensi monit kevang mate nelitum chechini pon nangthan thunon. Arni vangsi aphai nangkebat, achiklo jon vangsi aphai nangkebat, konat konat pen non netum ta kevang tong netum anta chechini pu alangtum. Alanglitum ta chephere set pulo netum konat angdeng lo Karbi arat ta kedo ke. Lasi jasemet pet ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai Tuliram Ronghang tongsok kot ladak abang ke alanglitum un pulote komane jongjong ahem alongle ta dak eviction klem nangpo. Second abang ke ladak kedo kethir padolong de pen la circle office pen kopi asai angdeng ma keding hala abang ke alanglitum deng pame nangpo. Lapen anpar ta kangkrung kangsai dak kosonsi aron ri pen kedo list kedo bhara kedo chotle kosonsi pini dak voter ID kedokoklo. Kosonsi pini ration card kelongloklo. Pini dak Karbi Anglong along neke Karbi Anglong a citizen pu pini kosonsi chipulonglo. Laso illegal citizen kosonsi mala BLO komatlo. Halaso BLO aphan dak ingthan nangji. Lapen Karbi Anglong angkangpi arat atum non abang kapangthek nangji abang ke la bang pho throk a-Karbi atum pini la Karbi aphan avi kachongsip abang pini ington ma ingtonte ma. Kali pulo tangte ilitum ke non parok aphan ke chepho phe aphrang kechengsi Karbi hijansi itum chejongji. Karbi hijansi itum ke koso angdeng anong klem pone nelitum abang ladak abang ke kachesongji, mekri meklang pen, aduk pen abet pen, kelak keleng pen, arni arve pen kachesongji. Mek jangje, no jangje kedam, methang ahem sai chibikok chibikok chesongji. Lapu abang iphit kengkeng abang ke bang ephan nangkarkanlo Karbi aphan ka man kachejorlok pen itum kachesong do pilo le dolang kente. Lasi, laso abang ke dak pen so dak pensi pachinlo. যিহেতু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি ইয়াত ৰংনিহাংটোত আমি ইয়াত আহিছোঁ। সেইটো আমি চেষ্টা কৰা নাই। আমাৰ কথাটো হৈছে, কাৰ্বি আংলঙত ইয়াত বসবাস কৰা, যিহেতু তেওঁলোকে অবৈধভাৱে বসবাস কৰিছে, কোনোবা 2-3 মাহ তেওঁলোকে voter ID apply কৰিব, কোনোবা ৰেচন কাৰ্ড পাইছে, ইয়াত অবৈধভাৱে তেওঁলোকে জোৰ জবৰদস্তি দখল কৰিছে, কোনোবা লিষ্ট দিছে, কিন্তু মাত্ৰ লিষ্ট দিয়াত কেনেকে এটা ৰেচন কাৰ্ড পাব পাৰে? মাত্ৰ লিষ্ট দিয়াত মাত্ৰ ভাড়া ঘৰত থাকি কেনেকে তাত ভোটাৰ ID পাব পাৰে? সেইকাৰণে গোটেই কাৰ্বি আংলঙত থকা যিমানখিনি অবৈধভাৱে যিমানখিনি বসবাস, not only মুছলিম, অকল যিহেতু ৰংনিহাংটোত ইয়াত প্ৰায় 200-300 ঘৰমান ইয়াত আছে। সেই 200-300 ঘৰ যিহেতু কোনোবা নগাঁৱৰ পৰা আহিছে, কোনোবা হোজাইৰ পৰা আহিছে, কোনোবা লংকাৰ পৰা আহিছে, কোনোবা লামডিঙৰ পৰা আহিছে, যিহেতু ইয়াত আহিলে ইয়াত তেওঁলোকে মাত্ৰ যদি বিজনেছ কৰাৰ কাৰণে বা যদি কাম কৰাৰ কাৰণে যদি তেওঁলোকে আহিলেহেঁতেন, হয়তো তাত আমাৰ ক'বলগীয়া কথা একো নাই। কিছু সংখ্যক আমি তাতো আমি এটা আমাৰ ফালৰ এটা কনচিডাৰ থাকিব। কিন্তু ইয়াত কাম কৰিব আহি পেলাই ইয়াত কোনোবা 2 মাহ, 3 মাহ তেওঁলোকে বসবাস কৰে, সেইটো আমাৰ ফালৰ পৰা গ্ৰহণ কৰিব নোৱাৰিম। এইখিনি ক্ষেত্ৰত অতি শীঘ্ৰে এইটো সমাপ্ত হ'ব লাগে। আৰু বৰ্তমান সেইটো ৰংনিহাংটোত যিমানখিনি 300-400 ঘৰ যিমানখিনি ইয়াত বসবাস কৰিছে, লিষ্ট দিছে বুলি কৈছে, কি হিচাপত দি আছে এইটো আমি মালিকৰ লগত কথা পাতি পেলাই আমি সেইটো গম পাম। কিন্তু সেইখিনি ক্ষেত্ৰত আমাৰ কথা, মাত্ৰ আমাৰ কথা এটাই যে ইয়াত উচ্ছেদ হ'ব লাগে আৰু ইয়াত মাটিখিনি খালী হ'ব লাগে। সেইটো আমি মুছলিম জাতিক বেয়া পোৱা সেইটো নহয়, কিন্তু জাতিৰ স্বাৰ্থত, আমাৰ জনগোষ্ঠীৰ, আমাৰ ভৱিষ্যতৰ, আমাৰ ল'ৰা ছোৱালীৰ স্বাৰ্থত আমি এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আমি আহিবলগীয়া হৈছে। সেইটো যে প্ৰশাসনে যদি বিহিত ব্যৱস্থা গ্ৰহণ নকৰিলে আপোনালোকৰ পৰৱৰ্তী পদক্ষেপ কি হ'ব? নহয়, আচলতে পৰৱৰ্তী পদক্ষেপ মানে আমাৰ কথাটো হৈছে, এতিয়া কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং, তেখেতৰ নেতৃত্ব ভাল বুলি মানুহে কয়। তেখেতৰ নেতৃত্ব ভাল বুলি কয় বা তেখেতৰ নেতৃত্বত কাৰ্বি আংলং উন্নতিৰ প্ৰগতি এটা হৈছে বুলি মানুহে কয়। কিন্তু আচল উন্নতি আমি জানো যে এইখিনি অৱস্থা এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া অনা অসমীয়া আহি পেলাই কাৰ্বিসকলৰ ক্ষমতা ইয়াত নাইকিয়া হৈছে, কাৰ্বিসকলৰ দক্ষতা নাইকিয়া হৈছে। এতিয়া ডিফুত কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদ য'ত আছে, সেই পৰিষদটো ইয়ালৈকে প্ৰায় 2-3 কিলোমিটাৰ ৰাস্তা। মাত্ৰ এইখিনি 2 কিলোমিটাৰ ৰাস্তাৰ ভিতৰতে, মাত্ৰ পৰিষদৰ ওচৰত, তাত অবৈধভাৱে এটা 300-400 ঘৰ বসবাস কৰি থকাৰ পাছতো আজিলৈকে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী তুলিৰাম ৰংহাং পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই ইয়াত সাংসদ অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়া, বিধায়ক বিদ্যা সিং ইংলেং ডাঙৰীয়া, তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ চকু মুদি আছে কেনেকুৱা? তেওঁলোক জানি বুজি দেখাৰ পাছতো আজিলৈকে কোনো এটা পদক্ষেপ নোলোৱা, সেইটো আচৰিত লগা কথা। আৰু এইখিনি ক্ষেত্ৰত আমি বাৰংবাৰ আমি কৈছোঁ, আমি এইখিনি পৰ্যায়ৰ পৰা আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদৰ সদস্যসকল যিমানখিনি আছে, যাতে তেওঁলোকে কঠোৰ এটা সিদ্ধান্ত যদি নলয়, আৰু ইয়াৰ কাৰণে হয়তো কালি পৰহি যদি আমি তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক বা অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়াক আমি মুৰ্দাবাদ কৰিবলগীয়া হয়, তেওঁলোকৰ বিৰুদ্ধে আমি কৰিবলগীয়া হয়, সেইটো কিন্তু আমাক নক'ব। কিন্তু কাৰ্বি আংলং মাটিক লৈ পেলাই, জাতিক লৈ পেলাই যিটো এটা বতাহ যিটো কিবা চলি আছে, কিন্তু সেইটো যাতে আগন্তুক এটা ডাঙৰ এটা বিশৃংখলতা হ'ব সেইটো। আপোনালোকৰ দাবী পূৰণ নকৰিলে কি কৰিব? নাই, আমাৰ ফালৰ পৰা যদি সেইখিনি দাবী যদি পূৰণ নকৰে, প্ৰথম কথাতে কাৰ্বি আংলঙত জুই জ্বলিব। কাৰ্বি আংলঙত জুই জ্বলিব, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত কি হিচাপত জুই জ্বলিব, কোনটো পৰ্যায়লৈকে জুই জ্বলিব, সেইটো সময় দেখা যাব। কিন্তু কথাটো হৈছে, এইখিনি ক্ষেত্ৰত এতিয়া কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদত তাত অনা অসমীয়া আহি পেলাই যিহেতু নন ট্ৰাইবেল ইয়াত আহি পেলাই ইয়াত তেওঁলোকে ভোটদান দিয়া অধিকাৰ নাই, সেইটো গোটেইখিনি জনাৰ পাছত এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আজি আহি পেলাই আমি এটা মন্তব্য, এটা দাবী দিয়াৰ পাছত সেইখিনি দাবীক লৈ হয়তো আমাৰ ফালৰ পৰা ইমানখিনি কৰিবলগীয়া দৰকাৰ নহ'ব লাগে আমি ভাবোঁ। কাৰণ সেইটো সাহিত্য পৰিষদৰ এটা নিজৰ এটা অধিকাৰ আছে, সেইটো তেওঁলোকৰো এটা কৰ্তব্য, যাতে যিমানখিনি আছে, এই অবৈধভাৱে যিমানখিনি ইয়াত অআইনীভাৱে যিমানখিনি বসবাস কৰিছে, যি হিচাপত ইয়াত স্থিৰ হৈ আছে, যাতে সেইটো কৰিব লগাটো তেওঁলোকৰ এটা অধিকাৰ, তেওঁলোকৰ এটা কৰ্তব্য। সেইকাৰণে আমাৰ ফালৰ পৰা যদিহে পৰিষদে বা কোনো এটা সিদ্ধান্ত নলয়, তেতিয়া আমাৰ ফালৰ পৰা এইটো সময় দেখা যাব। কিন্তু আমি সময় দেখা যাব, কিন্তু সেই সময়টো আহিলে কোনটো কি হয়, এইটো সময়টো দেখা যাব। কিন্তু আমাক পিছত গৈ কোনো এটা কথা, আমাক গোটেইখিনি দায়িত্ব যিখিনি নিদিয়ে, যাতে আমাৰ ফালৰ পৰা যিটো কৰিবলগীয়া থাকে, সেইটো আমাৰ ফালৰ পৰা কৰিব। আৰু আজি কাৰ্বি আংলং সাহিত্য পৰিষদক আৰু চাৰ্কল অফিচত আমি আমাৰ ফালৰ পৰা এটা স্মাৰক পত্ৰ আমি প্ৰদান কৰিম। সেই স্মাৰক পত্ৰটো ভিত্তিত তেওঁলোকে যিখিনি কৰিব লাগে, তেওঁলোকে কৰিব লাগিব। সেইটো। আপোনালোকে আজি কি কি অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ পৰা আচলতে এই উদ্যোগটো লৈছে? নাই, আমাৰ ফালৰ পৰা আজি ইয়াত কাটছা আছে, আমি গোটেইখিনি তাত কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ পৰা আছে, KSYC আছে, KNO আছে, KNA আছে, বা বহুতখিনি তাত সংগঠনখিনি তাত জড়িত হৈছে। কিন্তু আজি মাত্ৰ কাৰ্বি সমাজ বা কাৰ্বি সমাজত কাৰ্বিক লৈ যিমানখিনি দায়বদ্ধতা হৈ আছে, সেই তেওঁলোকে আজি এইখিনি পৰ্যায়লৈকে আহিছে, যাতে কোনো এটা জাতি, পাৰ্টীয়ে হওক বা সংগঠনে হওক, সেইবোৰ লৈ পেলাই আমি ইয়াত আমি আকৌ আহিব বিচৰা নাই, সেই নামটো লৈ পেলাই আমি ইয়াত থিয় দিব বিচৰা নাই। আমাৰ কথা এজ এ কাৰ্বি জনগোষ্ঠী বা কাৰ্বি জাতিক যিটো স্বাৰ্থত আমি এইখিনিত আহিছোঁ, সেইটো। Angtan nang kevang, keche atum, ladak bhara hem nangdochot pen. Kosonsi lapuson voter ID lapen ration card kelonglok le, komat aphansi adai pi. Kali la adai kedo ke pini dak aron re pensi kedo, ta laso aron re pen kedo ke pini dak voter ID along, ration card along, pirthe dak jongsi aron tang chok-et pulote kechokche komat la. Kechokche samet, jasemet pet ke lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lo. Pini kachari atum ta pini dak vote paklong ma ajoine pensi phere rong pule pini ma aphansi pothai dolang. Kechokche ke ladak abangke longle hemphu kechokche dolo. Lapen anpar Karbi Anglong Autonomous Council a CEM kehai dolo, jongsi tongsokot pen alangli kechokche chepakeng ingtung pulote dak eviction nangklem. Damoi pulo dak pen nangton. Kechokche chepakeng ingtung pulote Karbi atum aning kehang, halaso ning kipung abang nangpapleng noi. Halalo jasemet pet kechokche abangke. Lapen anpar abang ta jasemet pet ladak kechokche abang pini dak SK Mondol atum ta pini dak ingsamri. Alangtum dak la circle officer kelang ni aron do ta alanglitum dak kapangkri ladak la dokok. Lapen anpar abang ta, lapen anpar dak akechokche kethenei abangke, pini alanglitum neli non dak amen pupelo, komane lo charli asong atum pusi pu. Komane lo charli asong atum alanglitum ta dak ta itum aphan complain nangpilo dak pen thuroi damoi pu nangpilo. Tame non abangke ningkan isi pen tangka nangkirung aphansi vang rong ti pusi pu. Tangka nangchurung rong ti pusi pu rong. Pini alanglitum ason sonsi pini lo charli asong keklem abang atumsi pini dak tangka nangkirung aphansi vang rong pen penap penap di komat Karbi aphansi ning chethe alanglitum. Nelitum kopi pulo ning chethe, kachesong ne akenang dolang ke. Nelitum abang asok buibom, pu abangke aklong pen nangphurdunbom pule dala so sok bui keling tuitelo. Kevir lok tovar kangrai lok tovar si dambom po kente. Komat KSA lapen komat abangphu. Kali non abangke kali alanglitum abang lo charli asong atum pusi puchot. Koso lo charli asong la abangke klardak pen itum peju pen la abangke birta long pata alanglitum abangke lo charli asong atum pusi alanglitum nangpu. Lasi koso lo charli asong la abangke itum klardak pen lake tarli bompo. Lapen Karbi Anglong angkangpi along abangke ongdung alongle along abangke non itum birta along abangke komane avarvari. Longle nam komatlo, komane lo charli asong along klem abangphu amen si longle namji. Komane a-Karbi amen si longle namji. Komane a-Karbi si pini, komane aparok aphan nangthuroi damoi puni halaso Karbi si tangka cho-en pu dak si longle archak abang pidun rong ti pusi pu rong. Lasi halaso abangke nelitum abang jasemet pet abangke lake kechengsi abang Karbi hijan si chejongji, lapen Karbi hijan si itum jasemet pet la abangke chepangthekji, amut pi alam abangke. Lapu jo. Pu nanghin pen the thini bini. To, chorolo. Nelitum kipu kangtung abang lalo. Ilitum keche aso aphan jongji ako methang Karbi aphan si chejongpo. La neli pu kangtung abang la Jiten Kro, Rajen Terang, Bijoy Roy, Langbirik Ingti, Babu Singh si pu, Bimol Deuri, Surjo Deuri lapen Ingti. Nanglitum jongsi laso angbong chiklo jon jonni angbong chiplung thekthe putangte ilitum angbong si first chipho nangkokpo. Lake si. Ekman na chok. Ha? Ekman, ekman na chok. La longle ahemphu. Alanglitum asi pulo, Jiten Kro, Rajen Timung dolo hedak ni mo analyst pipo. Alanglitum jongsi itum Karbi akechesong alam nangarjuji putangte alanglitum pensi nelitum chipho nangkokpo. Kechengsi metha akhai angbong si ili chipho nangkokpo. Lasi CM Tuliram Ronghang aphanta kechiningri, nangli dang ether pu mathari. Nelitum akemang nangpachun pinon, nanglitum akemang along nelitum ta nangchedonpo. Lasi nelitum abang pading o-elo, ili methang Karbi akhai ta, eson sonni lo ma kechokche dokoksi methang Karbi atum ta chepakeng nanglang, bang aso aphan ke bang bhara pusi pu. Jongsi ahemphu jongsi nangpu pre thuri pu. Jongsi ahemphu atum kipu pen jongsi kroikre putangte ilitum tame chesong dun nangpo, lasi nangkachiningri thule tholo, council atum ta labangso akemang along nangchedondunpo pusi ning chethelo. Lilang hin me kelang sington mon kong.